Tuaj hlais zaub nyuj nawb cov me phooj ywg nawb. Kuv tus me txiv tsev yog tus no. Kuv tus me txiv tsev mas yog hais ua dab tsi mas nws tsis tshua ceev na, tab sis yog hlais nws cov zaub nyuj xwb mas tab yus pais zaum zov nws hlais xwb los nws yeej tsum hlais kom laib li na. Cov zaub nyuj phem phem li no. Tuaj peb saib nyuj sib nraus lawm. Tuaj peb tuaj mus sib caum saib nyuj sib nraus na cov me phooj ywg na. Nej ntsia saib nyuj sib nraus ces yooj yim npaum li no ntag na. Tuaj peb sib raws mus saib nyuj sib nraus os. Tus me txiv tsev no na, tus me txiv tsev mas nquag tshaj plaws yog hlais zaub nyuj na. Cov zaub nyuj phem phem no xwb os cov phooj ywg, nej leej twg puas paub muab dab tsi rau kom cov zaub nyuj zoo os, qhov zoo zoo dub nciab puag tom no thiab qhov nram no kuv yuav coj nej mus saib no na. Ces yog wb rau quav nyuj xwb na, wb rau quav nyuj xwb zoo yam li tias qhov twg yog nws ib nyuag muaj rau tau quav nyuj nws muaj chiv me ntsis no ces zoo nkaus li nws ib nyuag zoo zog yom. Tiam sis yog qhov twg tsis tau muaj quav nyuj rau rau no ces nws tsis zoo kiag na, nws tsis zoo kiag, nws daj rhuv yam li no xwb na. Qhov no lawm tom no los cog cov tau pob kws tab sis tsis muaj quav nyuj ces nws tsis zoo kiag li os, zoo dog dig li no xwb. Twb yog lub vim las ntuj tshiab no nyuam qhuav zoo nyuag dog dig no xwb na, tseem yog ntuj qhua tuaj thiab ces zoo tso taws rau xwb na. Los peb sib caum mus hlais zaub nyuj os. Peb nrog kuv tus me txiv tsev hlais zaub nyuj na. Kuv tus me txiv tsev mas yog ua lwm yam no mas tseem ib nyuag tsis tshua nquag heev na, ho yog hais txog hlais zaub nyuj mas tab yus tsis hlais kiag los nws yeej hlais kom laib ntag na. Rau qhov tias nws lub hom phiaj na, peb ua neeg nyob ces tsis hais leej twg li os. Nyias lub hom phiaj yog qhov twg ces nyias lub hom phiaj yeej nquag nquag caum nyias li na. Nyias yeej nquag nquag caum nyias lub hom phiaj li thiab os. Ces tus me txiv tsev ces hlais zaub nyuj li no na. Seb nej leej twg puas paub hais tias muaj dab tsi rau rau es kom cov zaub nyuj mos mos no ces nej ho qhia rau wb thiab na. Sawv daws ho pab comment tuaj qhia hais tias yog muaj dab tsi rau kom cov zaub nyuj mos no es wb thiaj tau zaub pub nyuj os. Rau qhov kuv tus txiv ces nyiam nyiam nyuj li ces muag kiag tus no yuav kiag tus tod xwb, muag kiag tus tod yuav kiag tus tod xwb ces wb tsis muaj zaub nyuj pub nyuj na, zaub nyuj phem phem no xwb ces wb yeej tseem yuav ib nrab nrog daws xwb na. Sawv daws tuaj, peb sib caum sib caum ua ke tuaj hlais zaub nyuj nawb. Txoj kev tuaj tom no tuaj, txoj kev tuaj tom no tuaj ces wb tuaj tso wb lub tsheb cav rau pem no xwb na. Ces wb mam li tuaj pem no tuaj hlais zaub nyuj rau ntawm no. Kuv ces kuv tsis paub hlais zaub nyuj na, kuv ces yog hlais cov tau me no xwb ces kuv hlais saum lub ntsis xwb ces kuv tus txiv yeej tsis pub kuv hlais li na. Yog kuv hlais cov tau siab thiab cov tau loj no ces kuv thiaj txawj hlais, ho yog hlais cov tau me me ais no xwb ces kuv tsis paub hlais li na cov phooj ywg na. Peb sib ntsib li no, muaj dab tsi peb mam li rov qab sib ntsib dua na cov me phooj ywg sawv daws, nyob zoo os.